Pertama yang kita mesti lalui itu adalah sakaratul maut. Nah, kaya apa cara supaya sakaratul maut ini husnul khatimah? Karena bila ini kada husnul khatimah, kada bakal sampai ke surga. Kalaupun sampai ke, bisa macam-macam yang dilalui, susah payah. Nah, jadi kita hitung sejak dini sangu untuk sakaratul maut supaya husnul khatimah. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita? Ujar Nabi kita, kematian itu sesuatu yang sangat sulit. Sakitnya mati itu komplit, ruhani dan jasmani. Nah, itu sakitnya mati. Nah, satu sakitnya sakit penyakit dulu. Malaikat mencabut nyawa dari urat-urat. Itu sakit luar biasa. Ujar Nabi kita mengatakan sakitnya luar biasa. Ini Nabi yang mengisahkan. Satu itu. Sakit yang kedua, sakit hati. Apa sakit hati? Meninggalkan anak, meninggalkan laki, meninggalkan bini, meninggalkan kabun, bagi nang bisi kabun, meninggalkan mobil, bakal bisa nang bisi mobil, meninggalkan gedung, nang bisi gedung. Sakitnya hati luar biasa. Kalau kita bisi gedung, gedung kita hilang sebuah, sakitlah hati, sakit. Mati pang, semuaan ditinggalkan. Bayangkan sakitnya hati orang hendak mati itu. Apalagi rumahku ni ganalnya. Kena aku mati, biniku kawin ke lain. Bah, sakit banar hati mikirakan itu. Mana sudah penyakit di awak, tambah sakit hati. Bakal meninggalkan orang-orang yang dicintai, meninggalkan hal-hal yang dicintai. Jadi sakitnya mati itu komplit sakitnya. Nah, di situlah Nabi kita memberikan doa supaya kita nyaman menghadapi mati itu. Banyak doa, tapi kada semua doa untuk itu. Nah, Rasulullah dalam sebuah riwayat menyebutkan beliau berdoa, "Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya." Ini doa dipakai Nabi. "Allahumma a'inni 'alal maut." Ya Allah, tolonglah aku menghadapi kematian. "Wa hawwinhu 'alayya," dan mudahkan itu mati atasku. Ini doa dibaca Nabi. "Allahumma a'inni," ya Allah, tolong aku, 'alal maut, menghadapi mati. "Wa hawwinhu 'alayya," mudahkan mati itu atasku. Nah, kalau kita takutan menghadapi mati, baca doa nih. Mun kada takutan, kada baca, kada apa-apa. Mun asa takutan mati, baca doa nih. "Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya." Kada bisa bahasa Arab, bahasa Indonesia. "Ya Allah, tolonglah aku menghadapi kematian dan mudahkan itu kematian atasku." Nah, itu doa. Yang kedua, menghadapi sakaratul maut itu, ujar Nabi kita, "Akhbarani Jibril," aku dikabarkan oleh Jibril, "anna la ilaha illallah unsul muslim inda mautih," bahwa la ilaha illallah teman penghibur kita waktu kita mati. Jadi dua itu sekada-kadanya persiapan kita yang kita perhitungkan sejak sekarang untuk menghadapi sakaratul maut itu. Pertama doa, yang kedua perbanyak la ilaha illallah. Perbanyak la ilaha illallah. Supaya apa? Karena la ilaha illallah ini akan menjadi teman menghibur kita pada waktu sakaratul maut. Bini kada kawa menghibur, laki kada kawa menghibur, anak cucu kada kawa menghibur lagi. Yang bisa menghibur kita waktu sakaratul maut hanya satu, la ilaha illallah. Nah, jadi kalau kita beramal la ilaha illallah berapa kah sehari, itu kena di waktu sakaratul maut dia akan muncul menjadi penghibur kita, penentram hati kita menghadapi malaikat maut itu. Nah, jadi ini bekal yang mesti kita siapkan untuk menghadapi kematian. Yang kedua, yang mesti kita hadapi, mesti kita jumpai, fitnatul qabri, fitnah kubur. Kubur itu fitnah, kubur itu ujian. Sempit, gelap gulita, banyak cacing, banyak ulat, ada ular, macam-macam. Belum lagi Munkar Nakir, belum lagi himpitan kubur. Nah, kalau kita kada persiapkan itu sejak sekarang, pasti kesusahan masuk kubur. Kenapa? Karena kita kada pernah membiasakan masuk kubur. Nah, kita kada pernah membayangkan kubur itu kaya apa. Tapi Nabi menyatakan bahwa kubur itu, ujar Nabi, tempat yang paling sulit. Kalau di situ kita kada punya persiapan, kada punya bekal yang khusus untuk kubur, kita kesusahan. Dihimpit kubur, datang malaikat Munkar Nakir yang luar biasa menakutkan. Menakutkan Munkar Nakir. Nah, lalu apa Rasulullah mengajarkan kita untuk bekal khusus menghadapi fitnah kubur ini? Rasulullah menyatakan, "Man qara'a suratal Mulk kulla lailah lam yadurruhul fattan." Siapa-siapa yang membaca surah Muluk, Tabarak, tiap-tiap malam, dia akan selamat dari fitnah kubur. Nah, baca surah Tabarak, kulla lailah, tiap-tiap malam. Baca itu, maka kubur kita akan luas, kubur akan terang, Munkar Nakir akan bisa kita jawab, himpitan kubur akan dicegah oleh surah Muluk itu. Jadi orang-orang bahari mengamalkan Tabarak itu, itu persiapan untuk alam kubur. Persiapan alam kubur. Yang mana surah-surah lain di Al-Quran fungsinya tidak demikian. Surah Waqiah bagus, tapi kada untuk kubur. Surah Yasin bagus, tapi kada untuk khusus kubur. Yang untuk kubur ini surah Muluk. Tabarakalladzi biyadihil muluk. Itu tiap-tiap malam kita siapkan jua bekal itu. Nah, yang kedua, Nabi mengatakan, menganjurkan untuk menghadapi kubur itu doa, berlindung dengan Allah. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Doa di tasyahud akhir biasa. Nah, itu doa, doa supaya kita selamat dari azab kubur. Karena kubur pasti kita lalui, pasti kita masuki. Kalau kada ada persiapan, kita akan susah. Kemudian yang ketiga yang kita akan hadapi, al-muksu fil qabri. Kita di kubur tuh diam. Berapa lawas kita diam di kubur? Ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Bisa ribuan tahun kita di kubur. Nah, ribuan tahun di kubur, kalau kadada bekal, kita bisa membayangkan. Jangankan 1000 tahun kita kadada bekal, seminggu aja kita kadada bekal. Nah, ini dalam kubur sekian tahun kita, apa sangu kita, itu mesti diihsa, mesti dihitung. Kalau kita beriman dengan nama Allah Al-Muhsi, sembahyang kada kawa lagi di kubur, puasa kada kawa lagi di kubur, amaliah-amaliah kita di kubur putus. Nah, Rasulullah mengajarkan, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salas." Jar Nabi, bila mati manusia, putus sudah amal, kada bisa berbuat apa-apa lagi. Kita dalam kubur membaca la ilaha illallah, kada jadi pahala lagi. Dalam kubur membaca salawat kada jadi pahala lagi. Karena bukan zamannya taklif. Di kubur itu bukan zamannya kita dibebani untuk sesuatu. Nah, jadi dalam kubur itu putus sudah amal, kada bisa apa-apa. Kecuali tiga hal. Nah, tiga hal nang kada putus terus mengalir ke dalam kubur, walaupun kita sudah meninggal, terus datang dalam kubur. Sadaqatin jariyah, sadakah jariyah. Nah, sadakah jariyah. Kita bersedia sudah ada bawakaf samitir segi ampat tanah, umpat nukar urang beulah masjid. Umpat samitir. Dibangun masjid. Nah, maka selama masjid itu disambahyangi urang, terus mengalir dalam kubur pahalanya. Ini nang manyamani di kubur. Ini yang manyamani di kubur. Amal lain sudah kada bisa. Ada batinggal sadakah jariyah. Au ilmin yuntafa'u bihi, atau ada ilmu yang kita ajarkan yang diamalkan orang. Imam Bukhari mengumpul hadis, mengarang kitab hadis, Imam Bukhari, 1000 tahun lebih yang lalu. Dibaca orang kitab Bukhari sampai hari ini, sampai pahalanya mengalir lawan sidin. Terang kubur sidin, luas kubur. Kenapa? Setiap kali orang baca kitab Bukhari, sampai pahala. Itu ilmu yang dimanfaatkan dengannya. Imam Ghazali mengarang kitab Ihya tahun 500-an Hijriah, parak ribuan tahun sudah. Dibaca kitab Ihya, sampai pahala lawan Imam Ghazali, tarang kubur sidin, lapang kubur. Kenapa? Karena ada ilmu yang dimanfaatkan dengannya. Yang ketiga, waladin salih yad'ulah, anak salih yang mendoakan. Nah, abahnya dalam kubur, anaknya nang berdoa, "Ya Allah, ampuni dosa abah mama. Ya Allah, rahmati kubur abah mama, lapangkan." Nah, karena ini anak saleh, doanya diijabah Allah, nang kuitan tarang kuburnya, lapang kuburnya. Nah, kalau kita bersiap-siap untuk dalam kubur, antara tiga nih, baik ketiga-tiganya bagus lagi. Ada sadakah jariyah, ada ilmu yang dipakai orang, ada anak saleh nang mendoakan kita. Maka selama itu jalan, dalam kubur pun dapat nikmat, dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat yang pasti kita lalui menuju surga itu adalah mahsyar, lapangan berhimpunnya seluruh makhluk manusia dari Adam sampai hari kiamat kumpul. Nah, mahsyar. Di situ kadada warung. Kadada warung. Di situ kadada orang berjual apa-apa. Kayak apa cara kita menghadapi di mahsyar itu? Kada satumat di mahsyar nih. Ratusan, bahkan mungkin bisa ribuan tahun di padang mahsyar. Kayak apa kita? Kita di sana itu sama aja kita di sini. Berasa, melihat, mendengar. Cuma pindah tempat. Nah, kita di dunia sakit di kibit, di padang mahsyar pang kaina sakit jua di kibit. Kada ada bedanya. Apa belain lawan di sini? Kada. Kita di sini makan kanyang, di padang mahsyar pang makan kanyang jua. Kita di sini haus, padang mahsyar haus jua. Sama. Cuma tempatnya aja beda. Kitanya kita ini nih pang orangnya. Nah, kalau pang kita lain kita, kada kita orangnya. Coba kita lihati gambar kita. Nang umur 50 tahun, lihati gambar 10 tahun bahari. Iyalah kita nih tuh. Iya kita nih tuh. Cuma 10, 50 tahun lalu kita masih halus, masih baik. 50 tahun sekarang kita iya itu jua orangnya. Di sini di kibit sakit, dahulu sakit jua di kibit. Kadada beda. Walaupun tubuh kita belain, tapi kita ni ya itu orangnya. Yang dikubur kita ni pang gina, nang di mahsyar kita ni jua orangnya. Nah, di situ kada ada apa-apa yang diharapkan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk bersiap-siap menghadapi padang mahsyar kaya apa supaya jangan haus, jangan lapar, jangan betelanjang di situ. Kan lain kapannya sudah hancur. Kapan hancur? Lalu Rasulullah bersabda, ujar Nabi, "Man kasa fid dunya lillah kasahullah. Wa man at'ama lillah at'amahullah. Wa man saqa lillah saqahullah." Nah, di padang mahsyar, ujar Nabi, manusia sangat susah payah, telanjang, lapar, haus. Siapa dalam dunia suka memberi pakaian, nah, dalam dunia suka berbagi baju, berbagi baju dalam dunia suka, kasahullah, di padang mahsyar kena diberi Allah pakaian. Baju nang diberiakan. Kalau untuk menghadapi padang mahsyar, pakaian. Memberi hambal pang, lain kisahnya hambal. Walaupun berpahala jua. Memberi selimut, lain kisahnya. Khusus menghadapi ini, mesti baju nang kita beri. Nah, kupiah beriakan dua orang, baju beriakan dua orang, selawar berii orang. Supaya apa? Di padang mahsyar itu, yang kita berikan itu dikembalikan oleh Allah untuk kita. Jadi kalau kita bersedekah baju, itu ada kekhususan, ada kelebihan daripada kita bersedekah duit. Sedekah duit itu berpahala jua. Tapi kalau untuk padang mahsyar tuh lain kisahnya. Ini perlu baju, bukan perlu duit di padang mahsyar. Wa man at'ama, siapa yang memberi makan dalam dunia, lillah, karena Allah. Dalam dunia katuju memberi makani orang. Nukar nasi bungkus dibaginya lillahi ta'ala. Kadang mengiau orang ke rumah, mengundang orang ke rumah diberi makan karena Allah Ta'ala. Nah, orang yang demikian dalam dunia, at'amahullah, di padang mahsyar dapat makanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man saqa lillah saqahullah, siapa yang dalam dunia suka memberi air minum karena Allah, saqahullah, di padang mahsyar diberi minum oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bersedekah tu mesti bervariasi. Kadang-kadang kita bersedekah duit, bagus. Ini waktu lain bersedekah baju, bersedekah nasi, bersedekah apa lagi, air minum. Karena fungsinya lain-lain, kegunaan lain-lain. Orang yang kada biasa bersedekah baju, sedekah duit aja, di padang mahsyar telanjang inya. Telanjang. Kenapa? Dalam hidup kada pernah bersedekah baju. Karena hadisnya mengatakan, "Man kasa," siapa yang memberi pakaian, lillah, karena Allah, kasahullah, Allah beri pakaian dia. Parak hari raya, sedekah baju. Nah, dipilih-pilih waktunya. Nah, itu untuk menghadapi padang mahsyar. Kemudian yang kelima yang pasti kita lalui sebelum masuk surga, al-hisab, dihitung. Dihitung. Berapa diberi umur? 60 tahun. Dihitung. Berapa berbuat baik, berapa berbuat dosa, berapa nikmat nang diterima, kemana aja membelanjakan, kemana aja mengguna, dihitung oleh Allah. Nah, kalau kita kada menghitung di dunia ini, kita bakal kesulitan di situ. Kalau kita sudah menghitung duit sejuta dikabat, hitung sejuta dikabat. Kayaknya pas orang hitung jar orang, sudah bakabat sejuta, 2 juta. Mau duit sabakul bisi kita, hitung jar orang. Nah, menghitung kayak apa? Mun kada berhitung bedahulu. Dalam dunia aja susah kita, apalagi di akhirat. Kalau kita kada menghitung dalam dunia. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu anfusakum qabla an tuzanu, fa innahu ahwanu alaikum fil hisab ghada." Ujar Sayyidina Umar, "Hitunglah diri kamu dulu di dunia. Karena itu mempermudah nanti di akhirat. Mudah. Kalau sudah kita biasa menghitung, mulai besokan tadi sampai kemarian gitu amal. Yang baik, alhamdulillah. Yang kada baik, astagfirullah wa atubu ilallah. Dihitung. Kayaknya subuh kita hitung pulang, mulai maghrib sampai subuh. Sembahyang maghrib, baca Quran, ini itu, alhamdulillah. Oh, tadi ada berbuat dosa di sini, di sini, astagfirullah wa atubu. Kita hitung bedahulu. Kena di padang mahsyar, kita kada sulit lagi karena sudah berhitung bedahulu. Ditambah lagi doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Nabi dalam sembahyang berdoa, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Ya Allah, hisablah aku di akhirat hisab yang mudah. Aisyah mendengar, "Wahai Rasulullah, pian berdoa apa tadi?" Jar Nabi, supaya hisab tu mudah kena di akhirat. Nah, kada disulitkan oleh Allah. Hisab secara umum aja. Kada hisab nang detail, kada. Nah, hisab secara global. Nyaman lakas. Kalau tunggu bijian dihitungi, bah, susah payah kita. Nah, itu untuk menghadapi hisab yang mudah. Yang keenam yang kita mesti lalui, al-mizan, timbangan. Habis dihisab, ditimbang amal. Nah, ditimbang. Wa amma man tsaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah. Orang yang timbangan kebaikannya menang, dia selamat. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Orang timbangan amalnya, kebaikannya ringan, dia akan celaka. Nah, lalu kita disuruh becari amal. Becari amal, apa amal yang paling berat untuk timbangan kebaikan ini? Amal ibadah taat kada kehitungan banyaknya. Wirid, zikir, macam-macam zikir. Macam-macam amalan, wirid, ratib itu ini. Kalau kita baca semuaan, kada mayu waktu, kada mayu umur. Buku amalan kaya ini gandalnya nah. Baca saban hari kada mayu waktu. Nah, lalu kita disuruh memilih. Nabi jua melajari mana nang paling perlu diamalkan, mana nang paling perlu diutamakan. Karena mun samuaan kada mampu manusia. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min syai'in yuda'u fil mizan asqalu min husnil khuluq." Jar Nabi, tidak ada satu amalan yang paling memberatkan timbangan amal kebaikan melainkan husnul khuluq, baik budi pekerti. Nah, ini membantu kita. Membantu kita. Nah, Abu Hurairah bertanya kepada Rasulullah, "Wa ma husnul khuluq?" Apa garang baik budi pekerti itu, wahai Rasulullah? Ujar Nabi, "Tasilu man qata'ak." Engkau menghubungi orang yang selama ini memutuskan hubungan dengan engkau. Nah, "Wa ta'fu amman zalamak," engkau maafkan orang yang menzalim engkau. Kita memaafkan orang yang menzalim kita. Orang pernah menampiling kita, atau orang pernah mengambil harta kita. Kita maafkan. Kita maafkan. Ini pahalanya nih jauh lebih besar daripada sembahyang sunat semalaman suntuk. Mulai isya sampai subuh, ini pas pernah orang sembahyang. Pahalanya berpahala. Tapi mana kina ganalnya, mana beratnya di timbangan lawan kita memaafkan kepada orang yang pernah zalim kepada kita, ganal itu, besar itu pahalanya. Nah. Wa tu'ti man haramak, dan memberi orang yang kada pernah memberi engkau. Itu ganal pahalanya, membantu untuk timbangan amal kebaikan. Inya ni mun tembe di warung kada suah memberi minum kita. Padahalnya urang sugih. Taimbai makan di warung kada pernah membiarakan kita makan. Minum. Nah. Tapi kalau kita masuk baik akhlak, urang ini seumuran dia suah membayari aku makan nih, hari ini inya kubayariakan. Jam berapa makan? Bayari. Padahal inya kada pernah berbuat baik lawan kita. Nah, tapi kita bayari makannya. Itu namanya wa tu'ti man haramak. Nah, pahalanya itu sembahyang 1000 rakaat masih tinggi sebungkus nasi dibayari urang nang kada pernah nang memberi kita makan itu. Nah, ini memberatkan timbangan amal. Makanya amal itu ada martabat-martabatnya. Ada amal ini sekian pahalanya, ini tingkatannya, ya ini takurang, ini takurang. Jadi pilih-pilih, dicari-cari mana amal yang paling memberatkan timbangan kebaikan kita. Para muhibbin rahimakumullah, sesudah ditimbang amal terakhir, nah, bila selamat di sini surga dah, sirat, titian siratal mustaqim. Bila kawa nyubarang, selamat dah. Bila gugur, ke neraka. Nah, ini persiapan akhir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "Asbatukum ala sirat asyaddukum hubban li ahli baiti wa ashabi." Orang yang paling selamat di titian itu, orang yang sangat cinta kepada keluargaku dan sahabat-sahabatku. Makin kita cinta kepada keluarga Nabi, zuriat Nabi, makin kita cinta kepada sahabat Nabi, makin kuat pijakan kita di siratal mustaqim, kada akan tergelincir ke sana. Itu salah satu sangu kita untuk supaya selamat bisa menyeberang titian siratal mustaqim. Nah, sampai nyubarang dah, surga sudah. Surga. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kalau kita beriman kepada nama Allah Al-Muhsi, kita mesti menghitung bekal kita di akhirat sesuai dengan tahapan-tahapan kita tadi, sesuai dengan apa-apa yang diperlukan dalam tahapan-tahapan itu. Kalau kita bersedia dalam dunia dengan sesuai demikian tadi, kita akan mulus sampai ke dalam surga dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian 59, Al-Mubdi'u. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.